Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parentigem titalan na. God sent his son. They call him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross that river. I'll fight life's final war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory, and I'll know he reigns. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And life is worth the living just because he lives. My Jesus Maniputi, Stasyon KOGH 94.3 FM, dito'y Los Angeles. Sumangbay man ang ti programa ti Radyo Timek Tinamnama International. Ito'y ti pagayam yu ti Radyo Pastor Vic
Ariola III. Anyaman nga pagpusipusan ti radio ken pag-orasan ikanagiti pagtaingan nyo, pagdingdinggan nyo ti daytoy nga oras. Umay manen sumangbay ti programa ti Apo, Timek Tinamnama International. Ala kakabsat na ibagami kadagiti naglabas nga broadcast. Adun dagiti agpaspasungan agor-oray iti panakairugi ti Timek Tinamnama Global Gospel Radio dito Los Angeles nga magagan iti entero nga lubong 24 nga oras. Sapay kumata dagiti paborito yu akang kanta kasaba nga Ilocano dagiti panakaibasa ti karkari ni Apo Dios ken dagiti kapadasan dagiti testimonyo ti daduma no kasano nga naamuanda ni Apo Jesus. Mangganyon to ti 24 oras nga Ilocano a programa. Ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Agyaman kami ta adda kayang maikarkararag ket sapay kumata adunto dagiti kakabsat tayo balasyo taaw sa di naman nga paset ti lubong nga mabendisyonan iti 24 nga oras nga panagserbi ti Timek Tinamnama Global Gospel Radio manipod dito Los Angeles. Ket ita agkararag tayo. O Diyos mi, amaragayat unay, ipoksilan mi manen, nagiti napateg, asasa o mga gapo, iti nasanto na surat. Tulungan na kami apong umadang, iti paragpamati mi ken ka. Mamati kami, iti nasanto na sasa. Kat awaten mi ina, kat pangaasim ka di apot, kan na kami tituren, kireg, na pagbiyagan, nagito'y maanuruten, na may balbalakad iti dayto yung program. O Apo, si kanti makianda kadagiti amin, kakakapsat, dagiti agladladingit o masideg kakanakot. Dagiti agsaksakit, agasam ida o Apo, amok masika, impay mo, pinaglabas dagiti ano nga milagro. Tapno maagasan kami nga na espirituan, nga na pisikawan. Ikararap yung dagiti pamilya, at nakaditunos, pamati mi, kagunaan na kadagiti kamudyanan nga panawayan, anandanin at sublin ni Apo Jesus. Anda kami nito kadi anak kasaganan mo, Apo. Tulungan na kami na mabindisyonan ti ingkam adalen ti daytoy nga kanito. Sikan ti mangidalan babaen ti Espiritu Santo. Nagsipot na dinawat ni ida, dinapateg, anagan niya po may Jesus. Amen. Madalan tayo ti daytingal daw, dagiti bambanag nga ipasnek tayo iti amin a puso. Bambanag nga ipasnek tayo iti amin a puso tayo. Ti umuna nga banag nga may pasnek iti panagpamati tayo iti amin nga puso tayo mabasa kakapsat ijay Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 29. Ket kastiman ti kunayan tinasantuan nga surat kakabsat. Ngem no manipod ijay tasapulin yun to ni Hiuba a Diyos mo. Ket masarakam to no sapulam nga ipasnek iti iso amin a pusom ken amin a kararwan. Ti muna kakabsat nga napasnek nga aramiden tayo iti amin nga puso tayo iso dayjay panang sapon tayo iti Dios. Agyaman tayo tamang mga ganyo pala yung dating nga program. Agyaman tayo ta makita palaeng ken mga gamanipod ti Facebook, YouTube ken dumapay nga media platforms. Umay ta ti tiyempo nga agsapol tayo nga bisan dayton a masarakan. Nalawag nga kunana ti nasantuan na surat dayta. Itatadagon daway tayo, ipasnek tayo. Dagiti pakdaar nga kasaba, dagiti ebangkelistas, manorsuro, ken papastor, ken dagiti pangpangulo, nga naikan iti talong gading ng mga kasaba iti ebanghelyo. May isa dayto ikakapsat, dito Timek Tinamnama International. Nati saan nga babayag, mga ganton ti 24 oras nga radio, manipod iti Timek Tinamnama Global Gospel Radio
na may pukaw manipod dito Los Angeles. Kunana nalawag niyam no manipod ijay sa pulin yun to ni Hiyoba a Diyos mo. Ket masarakam to no sa pulin tayo. Na ipasnak ti so amin apusom. Adu da kiti tattao. Nagsapol damit ngam saan damit. Na ipasnak. Agbasa damit ti Biblia, ngam saan damit nga ipasnak. Mapandamot agdengeg kadagiti kaskasaba nga minto nagsubli di pagtayangan da agsubli da mga na dati akabibiyag da. Hanga napudno. Dahil nga panagsukimat da no panangsapol da kani Apo Jesus. Iso nga di may kadwa kakapsat di umuna sapulin tayo ni Apo Dios. Dahil iti umuna nga masapol nga may pasnak iti amin nga puso tayo ti may kadwa agserbi tayo kani Apo Dios. Dahil ko mga panagserbi, napnuan iti amin nga puso tayo. No umayan dahil nga rik na tayo anyan nga nagimbang. Tababaen di panagserserbi tayo kani Apo Dios. Mayas asideg tayo met ken kuana. Alwadan nyo taado dagiti agserserbi ti Apo. Ipasnek da ti agserbi nga malipatan damit dagiti asawa da. Malipatan damit dagiti pamilya da. Asawa ko nak ng ibagbak ka dagiti ano may saraing ti asawa iti may isang agserbi. Nagserbi tayo kakapsat iti amin a puso tayo akas ko na ti Deuteronomio 10 versikulo 12. Dayjay iti nay pasnek iti amin nga puso tayo nga panagserbi. Nadaduma ado da jay sao tayo, o intayo sa jay ta mga saba tayo, o intayo ti dayta nga barangay ta tulungan tayo. Kasi atmo ti panangipakdaar tayo nga imtuno, at datay di jay sa pulin tayo, di kita itatao nga nang yanon siya, awan damat sa jay. Ano nga kumpleto dayta nga panagserbi. No kayat tayo nga idalan dagiti tattao nga kuna tayo o agserbiak iti amin nga puso, datayo ti umununang adadyayen, bueno, hanga datay ti maud-udi pay. Kat sa tayo tulong mapanin agserbi, ito no malpasen, dahil ganwat ng intay araminan. Nalawag, kuna na dito libro, iti Deuteronomio 10, versikulo 12, naglawag kakapsat, nga kuna na, ket ita ngarud Israel, anya ti sapulan ni Hiyoba, a Diyos mo ken ka. No dila iti panagbuteng ken Hiyoba a Diyos mo. Iti panagnam kadagiti daldalan na ken iti panangayat mo ken kuanan ken ti panagsirbim ken Hiyoba nakita niyo panagsirbi ana impusuan iti so amin a puson ken kararuan ala kakapsat no ay ayaten tayo lang ni Apo tayo nga Dios amanubot tayo agserbi tayo ken kuanan. The longer I serve Him kung nadikanta, the deeper na ununag pa hindi niya panagbiyak tayo. Itinaldaw-aldaw. Di may katlo nga ramiden tayo nga naimposuan iso da niya panangayat tayo. Kaya niya po Diyos. Kunak tatay, iti panagserbi, puso ken karawa, na ipasnek. Iti may katlo nga ramiden tayo iti naimposuan. Abanag, iso da di panangayat tayo kani Apo Diyos. Anya ti kuna na di libro ti Deuteronomio na pintas unay da iti kapitulo. When no libro ti Biblia ti Deuteronomio, ti ibaga na sa jay, ti iti bambanag na aramidan. Iti panagpamati, yung tatabasayan tayo di jay, Deuteronomio 13, versikulo 3, kuna na to'y, di kanto italtalak, dagiti sasao dayta, amamables. Tani Hiyoba a Diyos tayo, suuten na kayo. Tapno maamuan no da kayo, ayaten nyo ni Hiyoba a Diyos yo, iti so amin asa uyo. Ken amin nga puso yo. Ken ti so amin akararwang. Kitain nyo kakapsa. Uray iti panagserbi. Dahil ito iti na imposuan. Naramidan tayo. Kunana, kapitulo 13, versikulo 3, nga anya, adda ko maday jay, panagserbi tayo kini Hiyoba,
iti so amin a puso tayo ken iti so amin a karadwa. Ti may kapat. Anasken abanag arabid na tayo nga na impusuan iso dayjay panagturnog kani Apo Dios. Adalaeng duha nga prinsipyo ti panakaisalakan no. Sursurutin tayo ti teolohiya ti panakaisalakan. Simple lang magkakapsat. No agturnog tayo, may salakan tayo. No agsalungasing tayo, matay tayo, kakapsat. Ngayon yan nga nagimbag, tatatayo, at dadajarit na tayo na agturnog kani Apo Dios. Napintas launay ti libro ti Deuteronomio. Tatay, inadal tayo ti Deuteronomio 4:29, sapulin tayo ti Dios. Deuteronomio 10, versikulo 12, agserbi tayo ti Dios. Deuteronomio 13, versikulo 3, ayaten tayo kini Apo Dios. Ngam tapta, kunana to'y agturnog tayo kini Apo Dios. Dati masarakan ijay libro ti Deuteronomio, kapitulo 30, versikulo 2. Anya ti kunana dito ikaabsa. Kunana da ito'y ket agsublikan to ken Hiuba a Diyos mo. Ket tungpalan to titimek na kunana dito. Tungpalan tayo titimek na amay yan nurot. Iti amin nga ibilin ko ken ka itangal daw. Sika ken dagiti anak mo ken so amin nga pusum ken ti so amin akararwa. Dagitoy tinasken. Napasnek nga iti aramiden. Nanapnuan iti aramin. Iti amin nga puso tayo, agturnog tayo kani Apo Dios. Mapantayo kakapsa. Yay sumwaro no. Iti Deuteronomio, versikulo 13, versikulo 10. Anya ti kunana sa jay. Kapitulo 30. Iti libro ti Deuteronomio. 30, versikulo 10. Anya ti kunana. No agturnog ka iti timek ni Hiuba a Diyos mo. Tapno salimot-mutan dagiti bilbilin na. Ken alagaden na nga agdada anay surat iti daytoy a libro ti linteg nga agsubli ka ken ni Hiuba a Diyos mo. Iti so amin a pusom ken iti so amin a kararwam. Agsubli tayo. Kakapsa. Agsubli tayo. Turn unto the Lord. Tiyempo ng aramiden ta dito, nga pa nagsubli kakapsa. Ano na kiti tao nga pampanunutan dan na anabayag, no kasano ti pa nagsubli na. Yang amok na kiti upat nga lalaki, nga tinaminsan nga panawen, timanaw dati ulit ti iglesia. Yang sakbay da nga natay, timusa iti da tinabyan. Anyan nga nagragsak, nga makita ti pampamilya da, na nagsubli da amin ti pamati, ket natay da. Nga napas na ka Kristiyano kini Apo Jesus. Gagayem, anya pala ti orayan tayo. Orayan tayo palaeng, nagiti ado nga panawen, palapsen tayo pala, nagiti panawen sa tayo, agsubli ket mapangken kuanan. Ang mga lakit di gayem. Nguti panagurure tayo, panangitantantan tayo, ket dayta nagundaway. Kuna tayo hampela ita Pastor Ariola, at danto panawin na dayta. Mga kasabaat, iti maysa nga ili, iti Ilocos Norte. Iti panawen, iti kinaubing ko amay sa ebanghelista, iti Northern Luzon Mission. Dati maysa idi nga lalaki nga nabaknang. Mabig-big-big, ado ti kukuha na, kan solsolar na. Ket apagarup ko nga idi maudin nga rabiing patak direct ken apil ited ko ti awis kadagiti mayat nga agbautisar ipabaro dati biyag da ken Apo Jesus. Daydi nga lalaki hangko nakita nga naktak na yan. Ket nagsinay ti riknakta awampay iti hampay nga nag-absent iti panag-attendar na ti kaskasabak na ita nga ili. Idi nalpas ti kaskasaba napangkoy na sitgaan. Nagsasaw kami di jay sirok ti Argarubo. Ket kinunak gayem amok nga adda ka nanipo din ang rugi da ito yakas kasaba. Diningag mo na amam amin ti kinapudno. Awampay iti
inabsentam ang kapay naglangan ket anyaya iti banag ita ti puso anya dagiti banag amay tulong ko tapno maited mo ti biyag mi kini Apo Isus sakbay ta maudi amin ket kinana pastor kayat kumit ngam at dagamin proyekto ket penalpas da jay kuno nga aramidag kinunana kayat kumit nga ilipas da jay nga kuno ta dayta project kon nga nabayag ket at dapay mo gamin pa nag-birthday to umay ke aglalo ta agparte kami ti adu nga baboy may pare mo ano sa Batista ako na hang kumabalinton nga taronen dayta so nga ala pastor uray mo man laeng ta malpas la da pa nagkasangay ko ken panakapatakder da nga kuno kiskisan ipakamok tulatay bawang kun tulata nato barok ag tricycle to nga umay di jay pagnanaidan nyo di jay headquarters yo nga nakasagana ko nyang aldaw malpas laki di deta nga mapatakder nga kuno malpas deta nga panag birthday ket isuko kon tibiyag ko mapanak kon kini Apo Isus ngam kakabsat aumpay ti makalawas dayta panaglipas ti kaskasabak ti dayta nga probinsya at dahil ti napanami kadwami ti panglakayen may nga lugar masabat mi ti may nga atidog nga prosesyon iti pumpon may nga karro ti punerarya at dalinaon na nga may nga timan kabsat analabit pimusay ket mapandan idulin ti Campo Santo nga pakaidulinan daydi panglakayen nga kadwak kinunana saludsod din tayo manapay nakatid dugmo na dayto yan hamelag patinggan sinaludsod dayto gayem ko nga panglakayen sino ya tinatay ta nakatid duglaw na imbagadan anya nga nakaladladingit kakabsat ta isumot ten dayto kapsat ngay may nagatendar kadagiti kaskasabak ti dayta nga iti kinunana ag-birthday apay ken patakder pay ti kuno sakton ito din ti biyag ko kanagpapisara ko. Amo yung kakapsa. Ti panangitan-tantan tayo. Di tayo amo ti mapasamak. Ito ti sumarunong aldaw. Ket amo yung anyan nga nagladingit launay. Kunada adda kano di jay solar. Pagpadasin ng iyon unnat. Rukoden na nakasano ti kalawan to di jay patakdaren na nga kuno. Idagon unnat. Natumba na dalubbetten kakapsat ket nagsakit ti puso na intaray dati hospital ket di manon metten nga nalamiis a bangkay. Turn unto the Lord. Mapantay kini Apo Isus ita ta dagon daway tayo. Hantayon nga itantan katika busor na dabanag nga kayat ng aramiden kunana ken ka sampay ita addan to dayta nga panawen. Umay to ngem dayta pananggatgatang tayo iti panawen kakabsat kwen panangitan-tantan tayo nga san tayo nga desisyon nga agsubli kini Apo Isus. Ti kabuso agragsak. Dayton dumtengen dayta apasamak iti panagbiag tayo nga san tayo nga maamuan ni Apo Isus. Ket saan tayo nga nakasagana itong dumteng digiti banag nga san tayo nga ipagarup a mapasamak. Nakalidlidaang turn unto the Lord ti sumaruno kakabsat nga naimpusuan nga ramiden tayo akas kunaen ti umuna nga Ar-ari 2 versikulo 4 iso jay makipagpagnatayon kini Apo Isus iti aldaw walk in the Lord dayto iti naimpusuan nga tayo ramiden iti sumaruno iso dayay sanlaen nga panakipagnatay kini Apo Isus no di ket di iti isusurot tayo kini Apo tayo nga Isus 100%. Antay kung kunain nga, nagrigat agpamati ak ngam ko kayat nga aramidin dayto. Agpamati ak ngam, ado nagiti ngam tayo, nagadu magkakapsa. Ngam no talaga nga sumurot tayo nga na impaswan, iti puso tayo, ken panunot ken rikna. Sumurot tayo ken Apo Isus. Ngawan digiti kondisyones, no digit ko na, sumurot ta, I will follow you, O Lord. Sumurot ta ken ka. Ngawan ti tanabutob ko. Awan ti panagsarimadeng ko. Hindi kat umayak nga si pubuslon ti pamati nga makipagnaken ka, rigat man ken namay, adak sa jay nga sumurot. Iti sumarunong aramiden ti maysa Kristiyano, na naited ti amin nga puso tayo iso da jay
panangidayaw tayo kini Apo Diyos iti agnanayon. Salmo 86, versikulo 12. We praise the Lord with all our hearts. Idaydayaw tayo ni Apo Diyos. Ti amin nga puso tayo, no dadungamot tayo, dagiti bagbagi tayo, ti idaydayaw tayo. Malipatan tayo mat ni Apo Isusen nga iso tinangted, dagiti talunggading kada tayo. Malipatan tayo mat nga iso tinangted, ti kinabaknang kada tayo. Malipatan tayo mat nga iso lang, ti mangmangted, ti anges, tinaldawaldaw, kakapsa. Iso nga ni Apo Isus lang, iti pangitalagaan tayo, ti biyag tayo, nga idaydayaw, iti naldawaldaw. No daduma malipatan tayo dayta. Nga inton agin-inot nga mapukaw ni Apo Isus kadagiti panagbiag tayo ket dagiti bagbiag tayon iti adda itagtag ay tayo nga makita dagiti tattao. Praise the Lord with all your hearts. Kunaan iti Salmo 86 versikulo 12. Ti maudi iti amin kakabsat. Iti aramiden tayo, napasnag aramiden tayo. Iti amin nga puso tayo, akas kunaan ti libro iti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5, nalawag nga kunana dito ay kakabsat. Basaag ka na kayo. 3, versikulo 5, kunana to ay agtalet kaken Hiyuba iti amin apusom. Ket di ka agtalged iti panakaawat mo matlaen. Gagayem ken kakabsat. Di tayo laeng italet iti biyag tayo ken kuan. Agtalged tayo ken kuan. Ta iso ti gubwayan ti panakaammo ti masangwan. Iso ti gubwayan nga mangtetipig sa kada tayo ti intay panagpamati. Iti panagtalit tayo kini Apo Dios hanto nga magungun dagiti pamati tayo. Agtalined tayo ito iti pundasyon nga adda nga sitataleg ang nga magungun nga pamati no di ket di uray kadagiti kapigsaan nga bagyo dumteng kadagiti panagbiag tayo. At talinag tayo ito magpanday kakabsa. Di tayo liplipat. Dagitoy nakaskas daw aramiden tayo. Iti amin nga puso tayo. Kamayatan tayo agpanagbibiyag tayo agpamati makipagpagnakin ni Apo Isus. Umuna sa pulen tayo ni Apo Dios. May kadua agserbi tayo ken kuana. May katlo, ayaten tayo ni Apo Diyos, ti amin nga puso tayo. May kapat, agtulog tayo kani Apo Diyos. May kalima, agsubli tayo ket ni Apo Isus laeng tintay talyawen. May kanam, magna tayo, kakadwa tayo ni Apo Isus, makipagna tayo nga si papasnag ti pamati. And may kapito, sumurot tayo kani Apo Diyos. Iti amin nga puso tayo. Ket may kawalo, idaydayaw tayo ni Apo Diyos nga managayat ken man nakabalin nga mangipaay dagiti saan nga malaon nga bendisyon nga ited nanahan nga dagiti bagbagi tayo ti ipasneg tayo nga idaydayaw. Isulaen iti may dayaw ket dagiti bagi ket may kalikuma ijay daga tapnulan may tandudo ni Apo Isus nga mangted iti amin nga bendisyon ken biag tinaldawalo ket ti maudi ko na panagtali kini Apo Dios iti amin nga puso tayo. Babaen ka digitoy nga mambanag nga napasnek nga aramiden ti puso. Di panagbiag tayo mabindisyonahan. Di panagbiag tayo asideg kini Apo Isus. Di panagbiag tayo asideg itirit natay ken kuana ket naisagana tayo digiti biag tayo dayti dandanin ang panagparang ni Apo Isus. Iti saan na mabayag o Apo digitoy ang nuroten na inatal. Na ito naramiden mi amin, iti amin nga puso mo. Umayto iti bendisyon. Umayto ti narangay abiyag. Umayto ti panagpamati ang anadeket ka ni Apo Diyos. May saganan to dito nga biyag mi. Nito umay ka nagparang ti saan nga gabi. Akadwamin to di kita yaten bikin. O Apo, umadang kami ken katat maawaten da ka a Diyos bikin manubot mi diday tinalda. Agsipot na tinawat mi da tinapateg anagan na po na Isus. Amen.